أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou pe dir de trwa lalign se swar lor namaz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer dan lokazion leklips. Dan Soura Al-Isra, verse 59, Allah Taala dir, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما نرسل، e nou pa anvwaye, nou, se Allah Taala, بالآيات, par bann sign, إلا تخويفا, exsepte pou ki Allah Taala, par sa bann ayat la, li provok enn lakrint, enn lafreyer, enn laper dan leker bann dimoun. Leklips, li enn parmi sa bann sign la. An angle, nou dir eclipse, li neutral, neutre, pa ni maskilin ni feminin. An franse, li feminin. Selman, zar pa zar servi eclipse. Leklips pou soley, eklips pou lalinn. Me ariv an arab, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer sakrifis pou aprann sa lang la. E sa mem lang ki Allah Taala inn anvoye. Li, li fer enn diferans ant leklips soley avek leklips lalinn. Li servi kousouf avek kaf o koumansman pou soley, khousouf avek khe o koumansman pou lalinn. E ladan, ena enn kantite, ena volim, ena volim indikasion, instriksion fizik. Kifer sannla apel khousouf pou lalinn e kifer sannla apel kousouf pou soley? An angle, sun, neutral, sun, sun, the sun. An franse, le soleil, maskilin, la lune, feminin. An arab, non, lekontrer. Soley, feminin, lalinn, maskilin. Shams, qamar. Parski lalinn, li, par limem, li pena lekleraz, li. Li reflekte lekleraz soley. Se soley ki donn li. Parski se lamama ki donn. Se lamama ki donn nesans, pa leper. Donk, deza, salatul kousouf, se eklips soley, salatul khousouf, namaz pou eklips lalinn. Soley, lalinn, zetwal e later, ensi ki bann lezot planet, zot, on dirait, zot flote. On dirait pe naze dan lespas, dan nou pesanter. Me sa trwa la, soley, lalinn avek later, dan zot bann mouvman, Parfwa, li arive ki later, li trouv li an lign drwat ant soley e lalinn. Kouma dimans, nou ve dir dimans 7 septam, lane 2025, aswar. Savedir soley la, later omilie, lalinn par isi. Lonbraz later pou tap lor, literalman pou tap lor lalinn. La, li pou bord enn tigit. Selman a set efe, ena enn lier rouz. Lalinn la pou rouz. E li ariv omilie mwa liner. Parfwa, li ariv dot manier ki lonbraz later ki provok enn parti leklips lor soley. Se lakoz ena eklips soler, eklips liner. Me dan tousala, pena nanye ladan ki ve dir li enn atre touristik. Pena. Pena nanye ki bizin provok enn kontantman. Pena nanye ki lalinn nwarsi, oubien soley nwarsi enn bout, ki bizin tap lame. Donk, mo pe dir sa, mo pe dir, me ki to pe dir sa, ena sa? Me samem ki boukou touris fer. Samem ki boukou touris. Rod bann ver, bann linet spesial, ena servi negatif, fim negatif, pou get atraver, et cetera. Sa korek. Me selman, pou al konpran kifer zot bizin kontan. Parski sa enn sign, e bann sign koumsa, se bann katastrof natirel sa. Apel li koumsa. Parski si ou dir volkan, siklonn, tanpet, ouragan, inondasion, tousala bann katastrof sa. E dimoun ki ena iman, li ti bizin dan sa ler la ogmant ibadat, ogmant namaz, ogmant zikrullah, ogmant sadaka. Dan sa ler la. Li pa enn sinp fe diver, on dire, gete, kontan, ap lame, non, okenn sa. Sayyida Aisha, radiyallahu anha, li dir dan enn hadis otantik ki letan, dan lepok Nabi Karim, letan ti ena, ti arive ena leklips, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ainsi dir, ti presipit li ver masjid. Namaz leklips fer dan masjid oubien dan lakaz. Pa'nn fer mansion ki, bann dimoun la sorti kouma namaz Eid, kouma namaz Bakrid. Me kan mo fer li dan lakaz oubien dan masjid, pou mousalman, pou dimoun ki ena lafwa veritab dan Allah Taala, ena lespri ibadat, lespri de ladorasion Allah Taala ki inik. E dayer, ou pou trouve ki Lislam, mousalman, dan tou so bann, nou pou dir, tou so bann fonksion, de la nesans a lamor, toultan ena enn atas ar ibadat. Toultan ena sa. Ibadat, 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 ibadat. Epi, nou kone ki Allah Taala inn dir dan Soura Zariyat, mo pa finn kre djinn ni dimoun, exsepte pou ador mwa. Nou trouve egalman ki dan levennman Miraj, Allah Taala ti donn 50 namaz par zour. Biensir, kan ou res, kan ou sey kalkil sa, kalkil pou nanye sa. Me 50 namaz, me kot ti pou gagn tan fer sa? Me si Allah ti mintenir sa, li ti pou met balans la, li. Li ti kone ki kantite li ti pou fer ou zourne ete pou kapav fer 50 la. Parski la, al met sink. Enn kantite dimoun pa fer, pa zis pa fer sink, pa fer namaz. Enn kantite. Selman ki dan bon nouvel oubien dan nouvel difisil, se ibadat ki prime. Ou pou trouv enn madam dan hadis otantik, enn pros inn mor pou li. Li tris terib, tris, tris, tris. Linn asiz, linn asiz kot so kaba, kouma dir. Res plore mem. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pase. Dir li pran pasians. Li pa kone ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Twa, res lwin de mwa. Ilayka anni." Pa koste ar mwa. Setadir, to propo pa interes mwa. Mwa ki konn mo douler, mwa ki konn mo soufrans, mwa ki konn mo tristes. Nabi Karim inn ale. Nabi Karim finn konpran sitiasion li. Bann lezot dimoun inn dir li, se Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki ti pe koz ar twa la. Lerla ki li retrakte lor vites, li al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li prezant so eskiz, li dimann pardon, li dir, "Mo pa ti kone si pa twa sa, ya Rasoulillah." Nabi Karim efas sa sitiasion enn sel kou. Li dir li, "An verite, lapasians, se dan lapremier kolizion. Innama as-sabr fi as-sadama, as-sadama, kolizion, fi as-sadama al-oula." Aw kama qal sallallahu alayhi wa sallam. Se la ki bizin ena plis pasians. Donk, Allah Taala inn avoy sa bann sign la e limem li dir pou li met laper dan lespri, dan leker dimoun, koumsa dimoun kapav retourn ver li. Me anfet, Allah Taala, li ena kit profi ar nou li, pou si nou retourn ver li, nou fer namaz, pa gete, li pa okenn profi ar nou. Dan mwins ki nanye ditou letan, li kapav tir nou tou. Planet Ter net. Tir nou tou, ranplas nou par enn lot, par enn lot kor. Fasil pou li sa. Parski lapremier kreasion bizin mwins fasil ki kreasion ki vinn apre. Donk, Salatul Khusuf, ki inshallah nou pou fer dan Masjid Nizan, dimans. Zordi nou vandredi, vandredi 5, samdi 6, dimans 7. Dimans 7, 8 er edmi aswar, pou fer namaz Salatul Khusuf. Rar nou fer li, me akoz sa li bon ki nou rapel manier ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam fer sa. Ibadat. Sa ki prime sa. Salatul Kousouf pou lalinn, pena ni azan, ni ikama. Bann dimoun align zot. Limam fer takbir, Allahu Akbar, tas lame. Li dir bann dwa ki li anvi dir. Epi li koumans soura Fatiha. Terminn soura Fatiha, li koumans tilawat. La, Sayyida Aisha, radiyallahu anha, dir, linn pran tilawat tawila jiddan. Li servi lemo jiddan, jiddan vedir very, tre. Enn tilawat tre long. A very long tilawat. E nou dir toutswit, si enn dimoun fer namaz leklips, li bon, li fini parski pa pou gagn lokazion. Si o kour de la salat, li fatige, li asize. Imam kontign debout li, li asize. Me si imam asize dan sa salat la, oubien dan ninport ki salat, si imam asize, alor la tou dimoun ki deryer li asize. Sa se disiplinn. Nou dir ki salat kousouf kapav fer dan masjid oubien dan lakaz, me dan masjid pli bon. Me selman, pa tou pei, pa tou landrwa ki bann dimoun ena fasilite masjid pre. Inn gagn masjid lwin. Me li fer li dan lakaz. Donk, enn tilawat bien long, roukou. Li fer roukou. Roukou la osi bien long. Selman, mwins long ki tilawat la. Toultan pa koumsa la. Tou sa ki vinn apre, pli kourt ki sa ki avan li. Li redrese, sami Allahu liman hamidah, enn long redresman, selman pli kourt ki so roukou. Al dan sijda. Allahu Akbar, al dan sijda. Long sijda. Selman pli kourt ki aksion ki avan li. Li vini, li asize. Dan mo panse, mwa, li kapav kitfwa 30 tasbih koumsa, pou nou. Kot Nabi Karim, plis. Li asize, enn long asize, li fer deziem sijda. Long, selman mwins long ki sa ki avan li. Li fini fer de sijda la. Savedir, dan labitid, bann namaz, so li fini la, enn rakat li fini la. Li deboute, me pou so namaz kousouf, enn rakat pa ankor fini. Li relir Alham, parey kouma ti lir avan, li rekoumans tilawat. Long tilawat, mwins ki sa ki avan li. Li fer roukou, touzour long roukou, me mwins ki aksion ki avan. Li redrese, li asize, li redrese, long redresman, touzour mwins ki aksion ki avan. Li al dan sijda. Long sijda, me mwins ki aksion ki avan. Li asize, parey, long, me mwins ki avan. Li refer sijda, long, sa long mem. La, aster la, enn rakat fini. Enn rakat fini. Li deboute lor deziem rakat, li fer deziem rakat, parey kouma li fer premie. Li kontigne ziska ki li terminn namaz. Me ou pou remarke ki sa namaz la, li enn sunna, li pa faraz sa. Li enn sunna muakkida. Savedir sir. Nou dir bien, dan namaz, ena de kalite. Ena enn ki obligatwar, farz, ena enn ki pa obligatwar. Dan sa ki pa obligatwar la, ena trwa kategori. Li pa obligatwar, me toultan Profet inn fer. Kouma sunnat Fajr. Pa obligatwar, me toultan li fer. E li dir ki sa de sunnat la ena pou mwa plis valer ki later avek sa ki later kontenir. De sunnat Fajr. E dan enn lot hadis, li dir, selwi ki dormi lor namaz Fajr, li pa leve, li kouma enn kikenn ki Seytan inn irin dan so zorey. Donk, pa farz, me toultan Profet inn fer. Deziem, pa farz, selman parfwa li fer, parfwa li pa fer. De. Trwaziem, pa farz, me sa ki kontan fer dan ler ki permisib fer, sa ki kontan fer, kantite ki li kontan fer. Lor la nou rapel ki Sayyidina Bilal bin Rabah, radiyallahu anhu, muazzin Rasoul, Nabi Karim dir li, "Ya Bilal, dir mwa ki to fer, parski mo tann son to sandalet divan mwa dan Jannat." Li ankor vivan lor later. Nabi Karim tann son so sandalet divan. Savedir kouma enn travayer ki pe mars divan so sef, divan so patron. Koumsa li ete la. Lerla Bilal inn dir, "Ya Rasoulullah, mo pa konn nanye extraordiner ki mo fer, exsepte ki kan mo ena wouzou, mo fer namaz ki pa farz, dan ler ki kapav fer namaz ki pa farz, otan ki Allah inn ekrir pou mwa." Li ankor vivan. Nabi Karim gagn so nouvel dan Jannat. Savedir, namaz la pa farz, me selman dimoun la swazir pou fer li. Apre sa, li termine tashahhud, Daroud Sharif, e dwa, salam, et cetera. Andeor sa, nou pran lokazion pou nou dir Daroud, salat lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun ki ena iman, toutlong so lavi, li bizin rod lokazion lir Daroud Sharif. E li bizin fer li boukou. E ankor plis dan zedi swar pou vinn vandredi. E selwi ki abitie li ar Daroud, li gagn, inshallah, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou intersed pou li. Nou dir, an giz dankourazman, enn dimoun panse par limem, dir dan mo lakaz, otan dimoun ena, mo pou fer enn manier ki mo, san ki mo dir personn, mo fer enn manier ki momem, momem lir pli boukou Daroud par zour. So lakaz. Silans. Li kontign progrese. Li dir, dan lari kot mo reste, mo fer enn manier momem lir pli boukou Daroud. Ou pou lir, ou pou arete, ou pou bliye, repete. San exazerasion. Li dir, dan mo lavil kot mo reste, mo pou fer enn manier ki mwa dimoun lir pli boukou Daroud. Li pa pou kont bann lezot, li. Sinpleman, li amelior so ka, li amelior so sor, li amelior so konsians. Ena enn labank, labank Allah, li met pli boukou kiksoz ladan. Me li kapav ale koumsa, san exazerasion, li dir koumsa, zordi, dan lemond antie, mo Mo pou fer enn manier ki momem, ki nepli boukou dan lemond. Li pa pou kone li. Se pa anfet li ki ena mwins dan lemond. Se pa vremem li gagn zoli kousion. Me selman, fode ki dimoun kone ki Darood Sharif, li pa an partikilie zis dan mwa Rabiul Awal. Li pa an partikilie pou zis enn zour dan Rabiul Awal. Me li ouver. Sa ki ou le pran, pran. E kot Allah Taala, ki kantite ibadat, taat, obeisans ou fer, li pa pou plis ki kouma ou'nn pran enn zegwi, ou'nn plonz dan lamer, apre ou'nn tir li. Ou gete konbien dilo reste. Samem tou. E tou bann ki ti avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tou sa bann la, inn bien, bien vey zot mem lor ogmant bonn aksion e diminie net move aksion. A tel pwin ki ou pou tann kikenn dir, li dan bann tabi'i, savedir, ou gagn bann Khulafa Rashidin, bann ki vinn apre zot, for. Li dir sa bann konpagnon, zot komet bann dezobeisans, zot fer bann pese ki zot konsidere tipti. Alor ki nou, dan nou lepok, nou ti konsider sa kouma bann montagn pese. Parski bien souvan, par labitid, bann dimoun koumans krwar ki, ok, sa. Pa ok. Pa ok, parski tou kont, tou kont ena kot Allah Taala. E pena enn detay ki sape. Get enn pie tamarin, ki oter li ete, ki groser so bann fey. So bann fey kapav longer 1 santimet de lon, enn kar santimet, demi santimet de larz. Mem si dan bout pie la, linn sek, linn troue, li kase, li flote, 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 li vinn tonbe. Allah Taala konn sa trase la net. Aster li pa konn mo pese. E kot sa fey la tonbe, li bizin tom dan enn plas kot ena kreatir Allah Taala ki pou gagn nouritir ar li. Tou pouvwar. Parski nou bizin get bien kouma eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou ibadat. Mintnan, pou nou termine, nou pou dir, si enn dimoun, par exanp, li fer namaz tousel dan so lakaz, li fer namaz Salatul Khusouf oubien Khusouf tousel. Li mete li dan so kategori, li kapav lir enn sipara. Savedir, li pou ena kat tilawat. Nou fer enn ti kroki klasik ki kitfwa kapav rann servis, inshallah. Dizon li pran dernie sipara. Sipara 30. Amma yatasaalun. Li koumanse waladdallin, apre sa li lir An-Naba. Amma yatasaalun. Li ale trase la. Amma yatasaalun, Naziat, Abasa, Takwir, Infijar, li vini la. Li ariv Mutaffifin, li fer roukou. Li lir inpe la. Li ariv Mutaffifin, li fer roukou. Lor deziem tilawat, li pran Inshiqaq. Inshiqaq, Buruj, Tariq, Sabbihisma, kontigne, kontigne. Li vinn ziska Balad. pou li balanse la. Trwaziem tilawat, li koumans Ash-Shams. Ash-Shams, Al-Layl, Ad-Duha, Ash-Shafr, Wat-Tin, li vini mem, li aret lor Takathur. Alhakumut Takathur. Res enn dernie tilawat. Dernie tilawat, li koumans Wal Asr. Li res ziska Nas. Evidaman, li long. Me selman, ena enn kantite diboute, mo abitie diboute plis ki sa, pou kiksoz ki pa vo lapenn diboute. Boukou. Ena plas dan kouma lari, enn dimoun diboute, pe diskite, se pa ki politik, se pa ki pe diskite. Politik, ki pa politik, hein. Parski bann dimoun ki pe pretann fer politik la, an verite, zot pe fer larzan. Gagn maximum larzan dan minimum letan. Samem sa, sa. Parski la, mwa, mo al diskit zot ase, mwa. Tan mo gete, mo gete, tey, 11h mwin 15. 11h mwin 15, depi 8h30 mo pe koze, diboute. 9h30, 10h, 10h, fini. E sa, sa bout la la, li pa pran plis ki 1er-d-tan. Aster enn dimoun, li kapav konn bann soura la, me li pa tro sir lor kantite li kapav fer, me li pran moushaf. Li pran moushaf dan so lame, li lir. Li met enn stoul, enn sez, enn latab akote. Kan li fer roukou, li poz li laba. Apre li repran. Permisib. Bann oulama inn dir permisib. Nou demann Allah Taala ki li ogmant nou konesans, li ogmant nou dan lobeisans e dan lapiete. E nou demann Allah Taala ki li fer nou mor avek iman, ki li pardonn nou tou nou bann pese, bann ki nou kone, bann ki nou pa kone, bann ki paret, bann ki kasiet. E par so gras, so zenerozite, li akord nou Jannatul Firdaus. Parski paradi, Firdaus ou pa Firdaus, paradi pa gagne par aksion. Pena okenn aksion, kan se bon, li kapav bon, ki so retour paradi pena. Paradi gagne par faver Allah Taala. Sa nou demann Allah Taala. E nou demann al-wasila pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn plas pli ot, pli onorab dan Jannat, ki enn sel serviter Allah Taala pou gagne. Nabi Karim dir, e mwa, mo gard lespwar ki mwa, mo gagn sa plas la. Donk, zot, mo oumat, dimann sa pou mwa. Donk, nou dimann al-wasila pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma amin. Li inportan ki nou dir amin lor nou prop dwa. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما وبركاته.